Amabhele asicoco sinuka intsundwana ngamakokozela njengelifu lemvula. Asengela abantwana xa likhithika camagu mabandla amahle, camagu manyange, camagu kaloku zizwe. Namhlanje ngumgqibelo usuku esincokola ngalo izinto ezidlumzi. Sidiza amahlebo kaloku ngolu suku siyacebisana. Sithi nawe kaloku qhubeka ngokuba yipati yale discussion, ngokuba ubuze apha ngezantsi, ngokuba ukhomente, ngokuba ugxeke, ngokuba uncome, ngokuba utsho nawe ukuthi hayi Bhele ohlobo uza nayo ngalo ayikho njalo mntanomhle. Le nto isebenza ngolu hlobo kuba kaloku xa sifundisana yilaa nto yakudala ukuthi omnye ufundise omnye, kuba siyakhula ngolu hlobo ngokuba sikhule omnye aphakamisa omnye, omnye naye avuma ukuphakanyiswa angabi nankani kuba kaloku akho mntu waziyo yonke into apha phandle. Sithi kaloku bantu abahle nje basidibene ngolu suku lwanamhlanje, this is one of the few topics esekhe sanazo ukuzotsho ngoku ezize ngenxa yesimbonono. Bagalila abantu bebhala ko-inbox, bebhala nako-WhatsApp, abanye bakhomenta nakuzo ezi comments xa uthi uyazijonga. Bathi Bhele lihle lesabata, bathi gxala balibanzi, bathi langa lokulunga akuqhela ngubamnyama xa ukhona. Kuske ngoku kwamnyama tsu, asisaboni nasebhodini. Asabela uBhele ukuba yini bantu abahle kwenzeka ntoni. Bathi siyaphela zizilwane, bathi siyemkiza inqanda amathe zethu siyakrwitshwa Bhele. Hayi Bhele akho ndihambayo zizo izilwane. Sathi ke makhe sikwele phezu kwentaba yelenge sijonge ukuba xa upha phezulu intoni okwazi ukuyijonga, uyiqaphela, uyibone. Sapopora ke sathi xa sigqibo qaphela sijonga sehla ke entabeni kuba sizophaka abantu abahle. Siyiphekile le mbiza, siza nayo sizoyiphaka. Nawe ke yiza nayo eyakho itopiki othi ndiyabawela ukuba khe niphinde niqabele niyopopora nize nayo imbiza ezabe ikumila kunje, sizokwazi uba kaloku siphake yona, sincokole ngayo, sidle imbadu siphezu kwayo le mbiza. Ungalibali kaloku to subscribe and be part of this community. Hit that notification ukwenzela ukubana ukhumbuzeke xa kukho izinto esihla nazo phezu kwentabelenge kaloku esizokuphakela zona. Asizuqala nto inde kaloku bantu abahle kuba namhlanje sithetha ngazo ezi zilwane ezinto ehambihambi ijikajika ibe yinto eninzana. Ke masiwarhuqe kuba sesiwagawulile. Siqale ngombuzo wokuqala. Nje buyibona i-subscribe note ithi ungalibali to subscribe. Yintoni isilwane? Isilwane kaloku yiloo nto ivusiweyo, okanye sithi isilwane yiloo nto iye iphile iyeke ukuphila, ivusele le nto ibiqhela uyiphilela. Ngelinye ixesha yinto ephilayo le esaqhubekayo ukuphila, ethi ithathwe ngabantu abakwazi ukwenza izinto zenzeke, bayiguqule le nto yenze into efana naliqhela uyenza, kodwa ibe kweli xesha isebenzela lo mntu uyithakileyo wayiguqula, ibe yiloo nto ke izokwenza izinto zasekuthakatheni. As we are discussing le nto, siyathanda izinto ukuzicompartmentalize, siyifakele kule compartment le siyifake kwenza uba ibe lula ukuyijonga le nto kakuhle kule compartment yayo. Sincokola ngazo ezi zilo okanye ezi zilwane into ii-categories ezintathu. Eyokuqala sithetha ngezilwane ezizilwanyana, meaning some form of an animal. Eyesibini sithethe ngezilo okanye ezi zilwane in a form of abantu abavusiweyo. The last category sithetha ngazo ezi zilwane in a form of izinambuzane okanye izilwanyane zasekhaya. We want to start with the third one, izinambuzane ezi okanye ezilwanyana zasekhaya, only because asinto ixhaphakayo le ukubizwa ngokubana sisilwane. The reason is eli gama lesilwane liphele iba ligama elixhaphakayo from the moment le nto iqale ukuzenza a spiritual partner yakho. Uthi kuba le nto ulaliswa nayo, xa ufika kumntu ochazayo athi unesilwane. Now esi silwane ke ngoku has never been into engalaliswanga nawe. Yiloo nto sifuna uqala ngazo ezi because nazo zizo izilwane. Sithetha ngantoni
apha xa sithetha ngezinambuzane ezithile okanye izilwanyane zasekhaya. Uzuyijonge ke ividiyo ethi isilumkiso ngezinto zobuthakathi, because ezi zinto zikhona phayana, sincokole ngazo. Umzekelo wazo, sathetha ngempuku, sathi impuku lena yinto ephilayo, akuvuswa nto ingekhoyo, kuthathwa mpuku le uyaziyo izawujikeleza apha phakathi kwekhaya, ibe yinto ezawuthi apha phakathi kwekhaya ithuthe iindaba zakho izise kulo mntu ufuna ukwazi ukuthi wena uceba ntoni namhlanje. Njengokusithi ufuna uthenga imoto, ubona imoto ingathengeki because ngoku sekukho ezinye iingxaki ezenza ukubana ujonge zona ungade uyithenge le moto. The common example, if wena ubufuna ukwenza mhlawumbi ufuna ukwenza indlu yabantu abadala okanye ufuna uextenda, uzawufumanisa uba le nto ufuna uyenza ayide yenzeke while ufuna ukwenza le ndlu ngoku, all of a sudden there's a problem yemoto, ukhandana nemoto ngoku. Ukuba ukhanda imoto, kugula umntu, uthatha le mali uhoya lo mntu ugulayo, ukuba iyo leyo yenye ingxaki, so that lena ufuna uyenza oyithethileyo ingenzeki, because kaloku ibikhona le messenger of doom, yayithatha le nto yakho yayigqithisa kulo mntu ofuna ukwazi iindaba zakho. Zange ke phaa sithethe ngawo amaphela. We should have included amaphela, because amaphela lana yinto nayo ethunyelwayo ukubana izomosha apha phakathi kwekhaya. There are similarities ke between iphela nempuku. Le mpuku yinto ekutyela imali, njengoba sisithi while you plan to do A, you end up spending money on C, D and E. You're not moving, imali yaphela, imali awuyiboni biyaphi. Amaphela ke nawo enza le nto ifana nale mpuku, because ezi zinto kuthathwa le nto ityayo ikutyele imali, ubona imali awuyiboni. Amaphela ke wona, njengoba sithi impuku yinto ezotya imali, sathi impuku lena yinto ezothutha indaba. Amaphela azokutyela imali, kodwa amaphela akuphathela isichitho. Amaphela la akwenza ube ngumntu onomdintsi netyeneba, ungathandeki, kuba amaphela ayayenza loo nto. What we are telling abantu ke xa befika apha ekhaya, umntu athi heyi phele le nto yamaphela ingathi ndixakile, sithi emntwini start by dealing with an animal ngendlela that you deal with if it was an ordinary animal. Ukuba uthi unephela, sithi tyumze elo phela, gqebha elo phela, krwitsha elo phela, khaba elo phela, do all you can to get rid of elo phela before eli phela sithi yinto emdaka. We know kaloku iphela ukuba le nto iyazala, le nto yaziphela ezi zinto, ubuyibulele le nto wacimba iphelile, kwaqandusela la maqanda nansi yakhula le nto eliphela. Nina bahlala ezifletini, wena ubhizi kweli lakho icala, uyawatyumza la maphela, uyawakaba la maphela, olubonileyo uqhwabana ngempama, uyalwa nala maphela. Kanti lo mntu usenext door kwakho yena akanaxesha laloo nto kulwa namaphela. He's got other problems. Asuka kuye ke la maphela azongena apha kuwe, ulwa idabi lamaphela, udube nemibimbi, udube nezimvi, ulwana namaphela. Masingabi paranoid ke bantu abahle, kuba ngelinye ixesha ezi zinto are just normal. Sikhe ke sathi kwakulaa video xa sigqitha sithetha ngazo ezi zinto, sathi qaphela phakathi kwekhaya ukuba yintoni le ithande utshintsha. Ngelinye ixesha xa uthi uyajonga sekho nkukhu itile esingaqhelanga uba nayo apha ehamba namantshontsho. Ayonkukhu loo nto, ixesha elininzi le nto ungacimba inkukhu, ayonkukhu loo nto, yinto itile lethakiweyo ezokwenza ukuba izinto zakho zingaqhubi. Ifika le nkukhu, vuka nje sekutyala ihlinyuka apha phakathi kweyadi, ishiya loo mzila, uyaphuma wena unyathela loo mzila. Olo suku lwakho is no longer a day that will be productive, bakalongo kuyadinwa. Noba ubucinga ukwenza loo nto ayisenzeki ngenxa yayo le nkukhu. Asizuphinda laa video ke bantu abahle sincokole ngazo ezi zinto. Hamba uyoyijonga laa video uba zange uyibone, uzayibona for the first time. Uba wawuyibonile, you'll now remind yourself uba kwakuxoxwa ngantoni, uthi xa usiza kulena udibanise nalaa information okanye laa knowledge yayo leyana ividiyo. Siyamtsiba ke unumber C
apho besithetha khona ngezinambuzane nezilwane zasekhaya, siye kunumber B. Number B kaloku kulapho sithetha khona ngezinto ezivusiweyo ngabantu, apho sithethe khona ngesithunzela, sathetha ngesiporho, sathetha khona ngesihlwele. Siqale ngaso isithunzela. Yintoni isithunzela? Isithunzela ngumntu kaloku oye wathwetyulwa, athi lo mntu sethwetyulwe aphinde avuswe azoba yiloo nto ihlala ecaleni kwakho. Kaloku umntu uthunzeliswa kuba kusithiwa kufuna uba ayokwenza loo nto ithile. Siyeva kaloku xa kuthethwa ngesithunzela kuthiwe apha bekufunwa udrayiva, bayaphela oodrayiva eGwadane, masifumane oodrayiva abafresh. Kuthiwa kuphela abantwana phayana, kuwiswa ibhasi, kuthathwa abo bantwana bazithunzela. Ngelinye ixesha kuthiwe uthathwa because ungumntu othanda ukorobha, kuyofuna umntu okorobhayo phayana. Ngelinye ixesha ke sisithunzela sithathwa le nto ibingumntanakho lona ubumthanda, ibingumntu wako wenu ubumthanda, izobekwa apha ecala kwakho ibe yinto ekudungayo le nto, ungahambeli indawo kuba kaloku kukho le nto ehamba phambi kwakho. Uthi naxa ufika kwezo interview akubonwa wena ncam, kubonwa esi sithunzela. Le nto ikwenzela isithinze esibi, kwenzela umoya omdaka le nto ihamba phakathi kwakho. Ngelinye ixesha inguye nomntu wako wenu lona uthathiweyo wabekwa apha ecala kwakho wenziwe esi sithunzela. Kuthathwa esithunzela sithile saloo ndawo, mhlawumbi yayile nto ihlaba abantu, enguloo mntu oyikekayo nezinxenxe, wathathwa lo mntu emva kuba ethwetyulwa sisithunzela azobekwa apha phambi kwakho. Uthi xa ufika phakathi kwabantu kubonwa lo mntu ungathandekiyo endaweni yoba kubonwe wena. Yiyo ke loo nto ekuthiwa sisithunzela. Ngelinye ixesha umntu xa kukho esi sithunzela sihanjiswa naye, uzawumva umntu esithi ndithanda ukubona ingathi kukho umntu ogqitha phathi tshe kule ndlu ndihlala kuyo. Omnye umntu athi ndiba namanwele kule ndlu ndihlala kuyo. Omnye athi iba ngathi ikho nto lapha emagxeni endijongile xa ndijika ingathi ndingayibona le nto irhuqisa umrhaji, le nto andiyazi uba kwenzeka ntoni. Omnye athi xa ndilapha kule ndlu, hayi mani, andiyeva ukuba ndikho ndedwa apha kukho, nee-curtains ezi ndiyazibona ziyashukuma. Ke kuthiwe ke apho kuloo ndlu uhlaliswe nezithunzela. We should also mention ukuba ngelinye ixesha ezithunzela kule ndlu uzayiqaphela wena ke indlu ekhe ayahlala abantu ixesha elide iba nazo ezi mpawu ndizitshoyo. Wena mntu ofikayo kule ndawo yorenta, ziba khona ezi mpawu. Kuthiwe kaloku uqale uyikline le ndawo. Nawe mntu ubuhambile wahamba wohlala kuloo ndawo yasempangelweni, uyagoduka, unale flat yakho phaa ekhaya, unaloo ronto uhlala kuye. Ngeli xesha ufika ngalo ubukhe wahlala mntu, khona itshansi uba kuhlalutshwa izithunzela. Nawe mntu owakhayo, kuthiwa le ndlu yakho nje buyakha iyasetyenziswa ibe yindlu yezithunzela, okanye loo moto ubuyikhanda njengoba ingathi igqibeke nje le moto seyimoto yasebuthunzeleni. Loo nto ke esisithunzela besifuna nje ukugxila kwesi sihanjiswa nawe senziwa isilwane. Ufumanise nezihlwele zakowenu kuthiwa sakwazi ukubona, sakwazi usondela, kuba kaloku ngoku nale nto imdaka iphambi kwakho ikuvalela izinto. Sithethe ke ngoku ngesiporho. Yintoni isiporho? We define kaloku isiporho lo mntu uye wasweleka, kwafamba lo mntu ahambe ayoba phakathi kwabantu abangekhoyo, phakathi kwezihlwele. Akamkeleki kwelaa cala ngenxa yezinto ezithile. Ngelinye ixesha lo mntu uzibulele, lo mntu ngelinye ixesha lo mntu usengumoya ontanta phaa esithubeni. Umzekelo, iyaxhaphaka into yoba kuthiwa ezibhedlele kukho iziporho, uve nabantu abamhlophe besithi this hospital is haunted, this house is haunted. Xa uyilandela le nto yale ndlu i-haunted, kuthiwa kukho umntu owazibulalela kule ndlu, okanye kukho umntu wabulawa kabuhlungu kule ndlu, umoya wakhe usantanta apha. Lo mntu akakazinzi, lo mntu lona ufuna ngelinye ixesha ukulungiselelwa lo mntu, okanye loo ngozi yayikhona kuloo ndlela, imimoya ayalandwa. Kuthiwa ngoku baziziporho, bafuna uzolandwa, bafuna ulungiselelwa. Ngelinye ixesha esi siporho ngumntu owayekhohlakele, ngumntu owayebulala abantu. Ngelinye ixesha lo mntu ngumntu owayethakatha, ngumntu owayethwele, onezinto zakhe, athe xa efika nazo phayana kwele mimoya kubuzwane ngononyanya ukuba ke ngoku ndoda, ziintoni ezi uhamba nazo, jika nazo ezi zinto, hamba uyoshiya ezi zinto, asikwazi ukwamkela apha.
Ngoku le ndoda kufuneka kanye lo mama ezi zinto zakhe zilungisiwe, kufuneka ehlanjululwe. The problem ke ngamanye amaxesha asikwazi thina ukuba ubuthakatha unaboThikoloshe, ngenye ixesha asikwazi ukuba uthwele unezinyoka zakho naboThikoloshe bakho, asikwazi ukukulungiselela. Ngelinye ixesha mthakathi ndini nekhaya eli lakho uligqibile, akusekho bantu babhadlileyo phaa ekhaya, okanye wena mntu ndini othweleyo intsapho yakho uyigqibile, uzawulungiselelwa ngubani ke ngoku ukuze ukwazi ukwamkeleka phakathi kwabantu bekhaya ube sisihlwele? Yile ngxaki ke ngoku izawukwenza ube nguloo mntu uhlenyuka, ube seso siporho sanaphakade. Sithi ke bantu abahle, amaxesha amaninzi, this is our experience, amaxesha amaninzi wena mntu unengxaki esisiporho esisithunzela, nokuba uyaya emntwini, ngenye ixesha abantu bazawubona esisiporho engasisihlwele, bazawubona esithunzela engasisihlwele, uzawuba yiloo nto ixhelayo, uzawuba yiloo nto isilayo, kodwa akukho nto ihambela ndawo. We advise and we encourage abantu ukuba ngenye ixesha khawukhe uyofemba, because uba uye wayofemba, ukuba lo mntu ngumntu wayethwele, uzawuthetha nawe ngqo atsho ukuba hayi ndandithwele, ndandinenyoka, inyoka yam isenza oku noku noku. Umbuze ke ngokuba uhlanjululwa njani, athi ndenzele le nale nale naleya, atsho lo mntu amkeleke. Sathetha ngaso ke isiporho eyokugqibela kule category uB, sithi lidlozi. Apha ngumntu lo ovusiweyo ebeswelekile, ngenye ixesha ngutata omkhulu wakho lo, ngumamakho lo, ngutata yakho lo, uvusiwe waguqulwa wayinto emdaka esebenza against wena. Uzawumane vela ke lo mntu wakowenu, wena ucinga ngumntu olungileyo lo, umane umenzela ezi zinto ocinga uba kufuna kwenzelwe ngazo abantu balapha ekhaya. Le nto iyakudreyina le nto le. Uzujonge the video ethi ukuthwala ngedlozi, phayana besithetha ngomntu ovusa idlozi ukuba lisebenzele yena kodwa lifidwe nguwe. Apha sithetha ngedlozi elivuswayo, not to benefit lo mntu ulivusileyo, but ukuba libe ngumoya omdaka omisa izinto zakho, uluza wena akageni lowana kwelakhe icala. Is not always the case ke xa kuvuswa umntu walapha kowenu, kuyakwazi uvuswa umntu phaa emathuneni, umntu ongamazi nomazi azoba sisidungamzi apha phakathi kwekhaya. The problem ke with ezi zinto zivuswayo, ingakumbi ezi zingezo zalapha ekhaya, izihlwele zeli khaya azikwazi ungena apha kuba kaloku kukho le nto ijikeleza indlu, kukho le nto engumoya omdaka eyenza izihlwele zingakwazi ukungena. Ziyalungiswa ke ezi zinto bantu abahle, nayo lena yesihlwele esimdaka iyalungiswa le nto, nalo mntu uvusiweyo ngengowalapha iyalungiswa le nto. Ezi zinto ixesha elininzi iba zizinto zomoya, kusetyenziswa umoya, okanye ukhangele lo mntu unyangayo azodibanisa izinto zakho kwabo, igxothwe le nto. Kumanye amaxesha ifuna ukuba ibisihlwele salapha ekhaya kubekho nezinto ezenziwayo njengosila noxhela ukulungisa lo mntu, kucengwa amanyange ukubana mawaphinde amlande ubani lo osesetyenziswa gwenxa abe sisihlwele esilulutho apha phakathi kwekhaya. Siyagqitha ke ku-B siye ku-A, apho besithetha khona ngezilwanyane. Sithe kaloku apha ku-A zizinto that are animals of one shape or the other, ezi zinto. And lona ke u-A yeyona nto ixhaphakileyo xa kuthethwa ngezilwane. Apha sithetha ngenyoka, abantu bayayazi inyoka iba sisilwane. Ndilalwa inyoka omnye nguThikoloshe, thethe ngama-boys. Apha kuthethwa ngomamlambo, sithethe ngempundulu. Siyaqalisa ke sithetha ngenyoka. Le nto kaloku ingayinyoka yasebuthakathini ejikeleza apha phakathi kwekhaya. Kukho le nyoka apha imane ibonwa, kukho inyoka yahlaliswa apha. Utata wayizama le nyoka, utata waphela esalama ngenxa yayo le nyoka, wabona yona ukuze abe uyasishiya. Ngelinye ixesha le nyoka yinyoka ekwakuthwelwe ngayo apha phakathi kwekhaya, isekhona ngoku le nyoka nangona abazali bengasekho. Ngelinye ixesha le nyoka yinyoka engenanto kwenza nakuthwala, kodwa yinyoka
xa ndisengenanto enakuthwala akuthwelwanga apha ekhaya, kuthwelwe apha ekuhlaleni. Ngoku le nyoka yinto ehamba izofika nalapha ekhaya. Ininzi ke le nto yale nyoka. Ngelinye ixesha le nyoka yinyoka yalaa tshama, wawuthe ngoku wawuyojayiva epatini wadibana naye le tshama waqonda uba hayi ndithabathekile ubhele amehlo akhe, heyi alayita kamandi, ingaske ndigonwe ngubhele, ahambe nawo ubhele. Kanti ubhele uyohlaziya inyoka yakhe, utsho ke ngoku uhlunyuka unaloo nto yaloo nyoka, loo treka yaloo nyoka. Ingakuyeki inyoka kabhele, ubhele kaloku yena wayehlaziya njengawe, kwakungekho nto ingapha kokuba ezawukwenda, hayi akafuni ukwenda wena ubhele. Mhlawumbi wendile okanye ubhele akayiyo le type yokwenda, uyahlaziya nje. Ngokuba ehlaziyile le nyoka yakhe ikutreke, ithi qho xa ithe yakucinga ikufumane wena, including others athe ubhele wahlaziya le nyoka yakhe ngabo. Wena ke ubutsalwe yile pizza kabhele okanye yile moto kabhele okanye kokukuhleka nokukuncuma nalaa fowuni yakhe nalaa bhatyi yakhe yayintle, kanti uzibizela unomganga into engazukhawuleza ukuphuma kuwe, into eza kukummosha mntanomhle. Ungahlalwa ndoda, ungahlalwa nto, ngelinye ixesha ungafumani kwaloo misebenzi, wawutsalwe yiloo nto incinci. Ngoku ile nto, ii-consequences zaloo nto a long term. Ingxaki ke le nto yezinyoka. Sigqitha apha ezinyokeni kuba nayo into yenyoka sayincokolanda isithwalo, kodwa ngoku songeza ngezinye ezingenanto kwenza nesithwalo. Sithi ezinyoka zizinto ezikumisela ubomi. Ngelinye ixesha ayibhalelanga kuwe le nto, ibhalele phayana phakathi kwekhaya, isisidungamzi salo lonke elaa khaya nelishiya ikhaya ngenxa yale nyoka. Sigqithe size kuThikoloshe. Indala ke le nto kaThikoloshe. Sikhule abantwana kuthi ubani uthanda udlala noohili, kuthiwa kukho Thikoloshe phayana kulaa ndawo. Yiloo nto ke yaboThikoloshe. AboThikoloshe sasisiva kwasekukhuleni ukuba iyathunywa le nto izokomba. KooThikoloshe kuthunywa bona bombe. AboThikoloshe bayafika bayasiqaphula nje basilele, bayasidlisa aboThikoloshe. Ihambe le nto yalo Thikoloshe ibe into ngokelaliswa nawe ukwenzela uba ikumoshe le nto yalo Thikoloshe, ikufake isichitho. Ayaphelela apho ke into Thikoloshe mvanje yakhumshwa le nto, kwathiwa ngoThikoloshe kwathiwa ngama-boys. Xa kuthiwa ngama-boys ke ngole nto sekuthwalwa ngayo le nto aboThikoloshe ukuba indilandela imali le nto, ukuthi iyakhawuleza le nto, iyaziqokelela ezi mali, ndiba indoda ema kakuhle ndithwele ngawo ama-boys okanye aboThikoloshe. Le nto ke aboThikoloshe ifane naleyana yalaa nyoka kulo mntu uthweleyo, kuba nayo ifuna uhlaziywa. And ixesha elininzi ezi zinto, zonke izinto zasekuthwaleni, ukuhlaziywa kwazo kuhambe kube nento ethi khawufumane iqabane of the opposite partner, ulithatha ulizisapha sizokwazi ukondla aboThikoloshe ngaphantsi. Kuthiwa iyamosha ke le nto xa ithe yakufumana, ishiye loo holo ke mntanomhle. Abafana baqonda uba siyabaleka apha eholweni, asizukwazi uyimela le nto lena. And zonke ezi zinto zasekuthwaleni, ezinto zasekuthakatheni zikushiya naloo mdintsi nelo tyeneba, zikushiya neso simnyama kaloku, ube nguloo mntu ungathandekiyo. Ibambi ke le nto xa yinto ethunyelwe kuwe okanye le nto ubuzincumela nje wena nale ndoda, uthi nankutshama, kanti le nto ikufaka ooThikoloshe. Ingaske aboThikoloshe mhlawumbi xa sendicingela ibinto ishiyelwe ngunina, umamakho athi mntanam naboThikoloshe khawubasebenzise bakukrwitsha aboThikoloshe bakamamakho, balale nawo aboThikoloshe. Ingathi ibhetere into ye wayivuma, wayithatha, wayamkela than into bona sewunayo. Ngelinye ixesha uyiva xa uyofemba le nto, uyiva xa uyochazwa le nto ukuba unoThikoloshe. Sigqithe ke angade lo Thikoloshe azokrwitsha nam lo ndibe ndithethwa ngoThikoloshe ixesha elide. Sithethe ngoMamlambo. UMamlambo kaloku esimaziyo ngendlela esiyazi ngayo uMamlambo, it's a mermaid. Le nto umntla ngumntu, umzantsi ifish. Unqabile ke ubone uMamlambo yindoda inoba kwela lizwe loMamlambo.
akukho madoda, akukho mama. Ndikhumbula ngibona uMamlambo nentshebe kodwa nanku uMamlambo oko sabona umlumkazi othile omhle onenwele ezinde slender. Andikamboni uMamlambo sisidudla, funeke sibone uMamlambo sisidudla ngenye imini, mhlawumbi sawutsho nathi siyamkele ndibe ngabo nathi oMamlambo kuba sizezi sidudla zinentshebe. uMamlambo lona ixesha elininzi ke mntana omhle ukuba wena ulaliswe noMamlambo, le nto iza le nto ibe ngulo mlumkazi umphupha uyibone le nto yalo Mamlambo ingulo sisi umhle okanye lo bhuti umhle. Kuthiwa xa uyitolikelwa le nto abantu abachaza amabhuku hayi nguMamlambo, iyatshintsha ke le nto. Ngelinye ixesha uzawubona iifishi kuthiwa hayi xa uphuphe ifishi ibhele ngabantu bekhaya elo, lamkele lo bhubha layite impepho ubulele, hayi mabhele ndinibonile nivelile ngethongo khaniphinde nivele. Kanti le nto nguMamlambo. Naxa seyinyangwa ke le nto iyingxaki kuba iyatshintsha. Omnye umntu ucimba unyanga inyoka, omnye acimba unyanga laa Thikoloshe, omnye acimba unyanga nto yimbi, kanti nguye lo Mamlambo. Kodwa ke eventually nayo le nto lo Mamlambo iyanyangeka, even though I want to emphasize ukuthi ifuna ichule elithile elikwazi unyanga oMamlambo. Sigqithe ke kuye lo Mamlambo sithethe ngempundulu ukwenzela uba ingabinde le video. Impundulu lena nayo yenye yezinto esikhule kuthethwa ngazo apha phakathi kwala makhaya ethu. Uzawuva umntu athi ndiphuphe ihashe kuthiwa hayi sewuyeka apho yimpundulu leyo. Ngelinye ixesha umntu athi ndiphuphe intaka ethile kuthiwa yimpundulu leyo. Uzawuva kuthethwa kuthiwa le nto yakho ingathi ihamba nempundulu. Uba ungazama ubomi, uba ngathi uthi into zakho azihambeli phambili, uyankantsaza apha kuthiwe hayi le yakho into ingathi ibanjwe yimpundulu. Naye ke umntu oye wenziwa isithunzela siyaxelela ukuba ngelaa xesha kaloku benimphethe nihamba naye nimsesibhedlele ibisengasenguye kaloku, ibiyimpundulu. Beningamvi indlela ebesinda ngayo xa kuyongcwatywa kuthiwe heyi lo mntana lona nangona ebena-7 years kodwa yayi usisindile lo mntana, and nebhokisi yakhe ingathi ibinkudlwana kunomntana ona-7. Baphendule ke abantu abadala kuthiwa hayi ibiyimpundulu leyo, ibingasenguye. Uyayibona ke le nto yale mpundulu is something that take different shapes. Kube nzima ke ngoku kuyichaza ukuba yintoni le nto iyimpundulu. Iyakhaba le mpundulu kuthi ukukhatywe impundulu. Ngoku kwakuqala kufika i-TB, xa ukukhohlela igazi kuthiwe ukhatywe impundulu. Nawo la maboys nezinyoka ngelinye ixesha kuthiwe yile mpundulu. Uthi xa ububeleke usana ephupheni uthiwa lindisindile lwasana, ibilusana ebendilincancisa kuthiwa hayi buncancisa impundulu. Into yempundulu ke ngoku is not easy ukuyichaza kakuhle ukuba yintoni, because phakathi kwala makhaya ethu yinto that take different shapes. Singayazi ke whether mpundulu le we have abo Thikoloshe morphed into le mpundulu or le mpundulu morph into oThikoloshe. Kodwa yiloo nto yasekuthakatheni nayo impundulu eyenza ezi zinto zasebumpundulwini, nayo engumoya omdaka okuvalela ubomi, nayo ikulale le nto yale mpundulu, nayo ikumisela ubomi, ikuphelisela umtshato, ikwenzela ezi zinto zenziwa zezinye izinto zasebuthakathini. Let's conclude ke le nto bantu abahle ngelithi into eyenziwe ngamayeza igqitywa ngamayeza, into eyenziwe ngumntu isolviwa ngumntu. Ukuba le nto zizihlwele eziyibangileyo kuyangxengxezwa kwezo zihlwele, ungasetyenziswa ngamayeza, kusetyenziswa into zesintu kucengwe ukuba sisihlwele. Ukuba le nto yimpundulu uyizise kubhele, axhentse ubhele imoyise le nto, it does not mean le mpundulu ayinyangeki. Ngubhele longakwazanga ukuyinyanga le mpundulu, gqitha. Ngelinye ixesha ubhele uyazinyanga ezi mpundulu, zimke ebantwini abo Thikoloshe nezinyoka. Nguwe lo angakwaziyo ubhele
ukukunceda. Gqitha mntanomhle, suxhensa kule ndawo inye, kodwa phambi koba ugqithe mxelele uBhele ukuba Bhele, le Mpundulu lesithunzela le nto bendizele kuhayi akukho mehluko mntanelanga, isenjengoba yayinjalo ngona ndifika kuwe. uBhele uzawuguqula ke amayeza kwabo athi khawuphinde uze, mhlawumbi mna bendicima nguThikoloshe le nto, yiloo nto ndakunika amayeza kaThikoloshe. Masizame ngoku lana, ukuba nawo awalungi utsho ukuthi yathomalala Bhele le nto, kodwa ithomalala iintsuku zambini zantathu, okanye uthi hayi bona Bhele le nto iwesi ngoku kunakuqala, ingaske ibuyele kwesaa simo yayisiso, kuba ngoku ukundikrwitsha oku ayisahlala esifubeni, ihlala apha entanyeni, andisakwazi uphefumla. uBhele atsho ukuthi hayi masivumelane mntanomhle ukuthi ndenzile, ingaske ndikuthumele kubani, kuba ubani lona ingathi noko yena unamandla kunam kulena into, okanye ndiqhela ukwenza kwenzeke kodwa apha kuwe ndoyisakela. Hayi gqitha mntanomhle, gqitha ngalena into akuphathise loo nto akuphathisa yona. Masibulele ke zihlwele nangayo lena yanamhlanje imini, ngoba sihlangane ngohlobo. Masiqhubekeni kaloku uhlangana nangeentsuku ezilandelayo, nawe khawuhlomle kaloku, nawe khawongeze kule nto. Siyafundisana apho njengoba besitshilo, sibulele zohlwele ke ngosihlanganisa, sithi kwabo bantu bahle makube chosi kaloku Bele, siyacamagusha.